O chini Tipra dophani Garo hodarok belai naithotok. Belai kheno naithotok. Ang vlog mani naidi. Tipra dophani Garo hodarok. Bo chini da pherang bo kham tam rwgwi tongo. Tripura chini ha naithok, jotono phaidi. Bo chini dophani belai kheno chini sinimung, chini kanmung chumung, chini kok samung, obo hai kheno chwng belai kheno borok kwbang ukulok norok nugwi mano, belai kheno kwbang kuk borok twi lai baksa wnglaijak. Happy World Indigenous Day. Chini kisisa jorani, kisisa tonglai phuruni simi samung tanglai khailaimani. Tini bahai ma tong sagadi 2015, 14, 15 rokni simi. Tini jorao borok nugwi phaiwi nini khapang bahai wngkha sagadi. Tongthogo 2015, 16 rokni simi je chwng khlai phaimani. Waisa waisu khe chwng kwbang khe bo khai mankha, waisa waisu khe chwng kainwi kaitham, khoroknwi khoroktham. Hai khe mano chwng ma khaima jora tongo, hai phano chwng yakarya o jora. Tangwi mala o jorani bisingtwi chwng hayungo je sinijaknani, eba khe chini laibuma rokno romwi narwkna thang ang khe tinini salni bisingtwino chwng swrwngwi narwknani, eba khe muitok khlainani, aboni bagwi belai kheno kha tongthogo. Chini block president bo tini belai kheno khapang srangjak. Hai da. Tini omswk wngnani hwnwi kha khaimaya. Hai diba? Tamkhe kha khaiyani bisingtwino kha kao. Jotono happy World Indigenous.